Uma Mdeuka masifunde sikhule sakho kuhlala sikhule size ngolwazi noXhuma Mdeuka on Masakhane exclusively on Vukani FM. Izuzu mesenzi beyi-26 ngoku phambi kobana kubethe intsimbi yeshumi. Nditshilo ke ndathi ke sincokola ke nogogo wekhantri uNotyatyambo Makhaphela from Yinjongo Yesizwe Organization. Bona ke bayi-organization ke ejonga okanye ekhathalela ingakumbi abantwana abaselula abangamantombazana. Sive ke wethu into yobana ke in cases where ufumanisa into yobana ndingumntana let's say I'm 15 years old and then ndikhuleliswe ngulwando who is also 15 years old, sifunda kwesi sikolo esi-1 sobabini, then ke ngoku uzawuthi uprincipally Chuma khawuke uyophumla mani mntana, then uzawubuya esikolweni kulo nyaka uzayo. But ulwando lo undikhulelisileyo mna yena aqhubeke nesikolo. Is that fair? So that is the biggest question we are asking at this particular moment. We're also live on our Facebook. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Molweni Chuma, mandithembe into yoba ndiyavakala ndibulise kwena kubaphulaphula emakhaya. Ndiyabulela ngethuba kwakhona. All right, sis. Based on the scenario I've just made, is fair into yobana? Okay, first and foremost, what is your take kwinto yobana kuthiwe just because mna ndikhulelwe mandikhe ndiyophumla thatha ikhefu esikolweni? What is your take on that? As more especially as an organization that advocates for amalungelo nezinto zabantwana abangamantombazana aselula. Okay. Chuma, asizoyibalekela into okokubana abantwana abangamantombazana bayakhulelwa, ngelinye ixesha bakhuleliswa zii-peers zabo. Kodwa loo nto ayithethi into okokubana umntana oyintombazana akanalo ilungelo lokuqhubeka nemfundo yakhe kuba ekhulelwe. So because siyayazi eMzantsi Afrika into okokubana xa abantwana abangamantombazana siza ungabanikezi ithuba lokufunda, loo nto ibabeka emngcipheni wokubana bangakwazi ukuthi bangaphinde babe nethuba lokubuyela esikolweni. So also sizama upusha forward into ethi makulinganwe ngokwesini nangokwamathuba emisebenzi, include imfundo. So into yabantwana abangamantombazana xa bezawugxothwa esikolweni, loo nto inyhasha amalungelo wabo, which is i-constitution, yinto engavumelani nayo leyo. And also i-National Department of Health, Department of Education inayo ipolicy encedisanayo nokuthi makube khona ii-provisions ezenziwayo sisikolo nesikolo xa umntana oyintombazana ethe wakhulelwa endaweni yokuthi agxothwe. So ayikhosemthethweni into principal acinga ukuthi isikolo sesakhe or acinga ukuthi isikolo sesithetho ukhusela umntana oyintombazana noba ekhulelwe nje. I'm not sure if ndithi yipolicy yesikolo okanye ngumntu let's take a principal as umzali wekhaya, intloko yekhaya ezawuimplementa umthetho kwisikolo sayo into yobana apha asimfuni umntana ukhulelwe. Let's just say yi-discipline yeso sikolo, kuyaziwa wonke umuntu apha elalini uyazi into yobana if ufunda eChuma Junior Secondary School they don't tolerate ukumitha kwabantwana besikolo. So should umithe, siyayazi nathi into yobana umntana wakho kuzawuthiwa mzali iyomthatha umntana wakho. But create njani i-environment safe? You've mentioned indaba yepolicy from the Department of Basic Education. I was having a conversation with Uliko. I think Unobuyamazi Uliko, because he's one of the directors kwa DBE yesterday about this topic, and I was telling him, I'll be having a conversation with you about this. So create njani in as much as bana singafuni ukuthi
principal makabeke umthetho esikolweni, but how do we create environment that's going to be fair for aba bantwana bobayithu bakhulelisiweneyo apha ngaphakathi esikolweni, not just the girl child but the boy child as well? Okay, so Chuma ndiyayithanda lento uyivezayo sasazi ethi utishala okanye ischool principal ungumzali, kuluxanduva lomzali nomzali okhona ojongene nomntana ukuthi amfundise from ekhaya xa umntana ekhula as part of ukupreventa i-pregnancy. So umzali makathethe nomntana oyintombazana athethe nomntana oyinkwenkwe, yeyobuzali ke leyo kwikhaya nekhaya. Kodwa xa usesikolweni usischool principal, yonke into oyenzayo is informed by the policies that are in line or with its South African constitution. So nobu principal ingaba principal wase Injongo Yesizwe Foundation akanalo ilungelo lokuthatha izigqibo ngesikolo, and especially if ever zi-discriminate, zi-exclude a specific person. Kule i-case sithetha ngomntana oyintombazana okhulelweyo. And okwesibini uprincipal akazithathela izigqibo. The school governing body noba ingayidevelopa i-policy that is informed by ISASA, which is a South African School Act, iyayispecifya into okokubana umntana okhulelweyo elena okhulelweyo, there should be provisions. Okokuqala, ispace masingabikho discriminative kuye, mabaqiniseke ezikolweni into yobana umntana uyaprotecta akabhulishwa because upregnant uhlekiswe ngento yakhe. Okunye futhi makube khona i-systems in place, should lo mntana agule mhlawumbi abe absent esikolweni angabikho available esikolweni, makancediswe asupportwe ukuqinisekisa ukuthi if bekusenziwa i-activities zasesikolweni makayifumane as part of the homework yakhe i-package. Akutsho thina, it's the SASA, which is the policy under i-department. And if isikolo siyamgxotha umntana oyintombazana, and if ukhuleliswe ngumntana oyinkwenkwe apha esikolweni, lo inkwenkwe ushiyelwa ntoni? Because laa mntana akakhuleliswanga sisihlahla. And futhi if sithi singabazali asifuna abantwana abangamantombazana abakhulela ukuthi mabaqhubeke because sinama reasons wethu, sinexanduva lokuyi-accepta or siyi-welcome i-comprehensive sexuality education curriculum, because that curriculum is also part and package yokubumba lo mntana uyintombazana nomntana oyinkwenkwe ukuthi mabathathe uxanduva lokulinda angabelani ngesondo. Xa kuthe babelana ngesondo mabayazi ukuthi kufuneka bazikhusele. Uyayiva le ndlela thetha ngayo Chuma. So thina as Injongo Yesizwe Foundation, our role is to make sure that we sensitize, we raise awareness, we also empower boy child and a girl child so that babe both responsible kwilevel yabo. Naxa sekukhona othe wakhulelwa masiqinisekise into yobana isikolo umntana oyintombazana asimkhupheli ngaphandle, because amathuba wokuthi lo mntana xa sethe waphuma esikolweni kube khulelwe mancinci for ukuthi angakwazi ukuthi abuyele. So indaba ye-drop out is real. And what does it mean? It means sisezawuhlala nabantwana abangamantombazana and young women who can't even occupy better positions at the workplace okanye bakwazi ukuthi bafunde njengabantwana abangamakhwenkwe. And loo nto iyasi-affecta, and especially xa sithetha ngezinto ze-gender imbalances and power imbalances in relationships, including sexual and gender-based violence. I like what you have just said, because Tuesday, Kuphakama Mfazi, we were talking about indaba gender equality with the Commission for Gender Equality, and they touched based on kulento Ugqoboyi mention ngoku. Ndifuna ke sibuyele umva kancinci wena gogo sichekishe into yobana nanku lo mntana ngoku mhlawumbi uhleli ekhaya at this particular moment umamelele nkqubo uqondibana he tyhini kuthethwa ngam apha, I relate so much with le nto kuthethwa ngayo apha ereyidweni. Imchaphazela njani Ntyatyi umntana emotionally, physically? So icacisile ngokwesikolo into yobana it's going to be very much difficult for the girl child to go back to school and finally secure izinto ebephupha enqwenela ukuba zizwe bomini, because ngoku uzawuba ne-responsibility. And nathi singabazali siye sifake uxinzelelo lobana xa umshiya lo mntana uphindele esikolweni uthi ngubani umntu ozawumkhulisa umntana wakho. So ufumanise into yobana ngoku umntana uzawuenda apha eyiyeka esikolweni. How does that affect ke ngoku lo mntu
uzaba ngumama ngomso emotionally, and ukumncedisa to that singenza ntoni? Okay. Chuma andiqondi into yobana kukhona umntana ofunda isikolo oyiplenayo into yokukhulelwa. Masiqale apho. Naxa Yeah. sekwenzekile umntana wakhulelwa, andiqondi into yobana u-proud because uyayazi le nto yokubana this unborn child is going to affect impilo yakhe up until abhubhe, ne? So into ye-teenage pregnancy, it's not only something e-affecta thina singabazali babantwana, i-affecta thina sisisikolo okanye singabahlali, i-affecta umnikazi wayo mentally, of course, and uzawuba nayo into yokuba azifile ukuthi uhlazekile ngokukwenza le nto ibingahlelwanga. And futhi if umntana akasifumani isupport ekhaya, instead uyangcoliswa, uyanyenjwa, loo nto imenza into yobana aluze i-self-esteem, including i-self-confidence. So loo nto im-expose kakhulu kwinto ye-bullying. Yinto enothi Chuma xa seyim-affecte kakhulu engqondweni ade ngelinye ixesha afune ukuzilimaza yena, usenocinga ukukhomitha i-suicide, and ungumntana onodicayida ngokwakho ukuthi makayeke esikolweni even if isikolo asimgxothanga loo mntana. So that is why it is important to create i-environment ezaba safe for lo mntana, not only physically but also psychologically. So isikolo nesikolo, and especially mhlawumbi kwiitishala ezenza i-life orientation, zine-responsibility yokujongana zimonithare lo mntana, ukwenzela into okokubana if bayambona into yobana uyohluleka ukukhopha esikoleni kumsebenzi wakhe, bamlinke with social workers, endicingafana into yobana zisebenza kakhulu with i-Department of Basic Education. But at the same time, into ye-counselling, even if isikolo asiyi-provide within their premises, bayakwazi ukuthi bangarefera umntana to the nearest clinic in a professional counsel. So in other words, ke Chuma, pre-pregnancy okanye ngela xesha xa sithetha sithi process umuntu esakhulele ezawumane ebheka eklinikhi esenza zonke ezo zinto, umzimba womntana o-less than 20 awukakakulungeli ukuthatha umphefumlo okanye umuntu agcine isisu akhulelwe, because kula age wena usesumntana thambo wakho nomzimba wakho ungekabikho ready for that, and it's going to change impilo yakho. And even post sowugqibile ke ngokukuzala lo mntana, zikhona ezinye izinto ezinothi zenzeke, that is why ufuneka kuthiwe chu nawe endleleni. So even esikolweni there should be these provisions ezibakhona eziqinisekisayo ukuthi lo mntana uyaxhaswa, including i-counselling. Ndifuna sibuyele back to you've highlighted something that was very much important, yobana ezi zinto ziyenzeka ezikole, ziyafundiswa about these things. Life orientation caters for ezi zinto, kufundiswa abantwana ngobana if wenze sex, this is what is going to happen. But there was a chart on TikTok at some point, besithi abazali isikolo sifundisa abantwana bethu ngokubana mababelane ngesondo. Abantwana bethu sebe exposed ngolu hlobo kwizinto ezine-sex phakathi nento ezine-pregnancy because isezincwadini zabo. There was someone endaye ndamthanda esithi yena, okay, niyayityhila na incwadi niyijonge into yobana yintoni le ingaphakathi encwadini? What is your take on that? Because why I'm asking this question, Nonjatyambo, because the same belief, la principal uthi umntana wentombazana makahamba yohlala ekhaya ngumzali ekhaya, you understand? And ufumanisa into yobana apha elalini siyayinormalize laa nto, in fact siyayithanda ngoba sithi uprincipal uqeqesha abantwana bethu. But ithini indima esiyidlalayo thina singabantu abakhulu apha ekuhlaleni? You've mentioned indaba ye-SGB esikolweni in terms of making sure yobana siyinqanda njani le nto yaba bantwana mabangakhulelwa, because kwathina abantu abakhulu si-against indaba ye-life orientation.
Okay. So, Chuma, what mandiphinde is your thought about that? ndilungise umzali osekhaya omameleyo. Okay. Yeah. Chuma, mandithembe into yobana uyandiva. I hear you Ndicela loud and clear. ukuyilungisa into ethi abantwana ezikolweni bafundisa ngokwabelana ngesondo. That is not true, ne? I-comprehensive sexuality education, it's not sex education, ne? If la curriculum ibingadingeki based on the realities zabantwana bethu abakhulelwayo, zabantwana bethu ababelana ngesondo at an early age, that, curriculum was not going to be developed. Ne? So there was a need, and there is still a need yokuthi implementwe i-comprehensive sexuality education. I-comprehensive sexuality education is not promoting sex. Abazali mabayazi londo. It is responding kwinto ebonisa into bana abantwana as they grow, they explore, ne? And as they explore nje ngemizimba yabo, it's because abafumani education emakhaya, because abazali banamasikizi abantwana babo xa bebabuza ngemizimba yabo. So i-comprehensive sexuality education curriculum, Chuma, it's age appropriate, ne? In terms of kujongwa ilevel yomntana uba wazi ntoni ngomzimba wakhe as a developer. Asikwazi ukuyibalekela indalo ukuthi xa ukhula kunezinto that you're gonna feel, there are things that you are going to smell, and there are things that you're gonna hear. And as you grow, you want to touch, you want to experiment. So we are preparing abantwana holistically. Ekutheni mabayazi into yobana what are the pros and cons as you grow. I hope abazali bayibambile. And incedisana nabazali aboyikayo ukuthetha nabantwana babo ngokwabelana ngesondo, because the reality of the matter, abazali, i-family members, zizo ezidlwengula abantwana abangamantombazana nabangamakhwenkwe. So when we sensitize and raise awareness ebantwaneni nge-sexuality education, we are also trying to say, be aware of this kind of touch emakhaya, nezi acts zenziwayo emakhaya, so that you can report it, right? It's just that sometimes the people that are fighting ukuthi mayingenziwa le curriculum, it's because they know some of them, they are perpetrators of the sexual violations zabantwana. So okwesibini, umbuzo wakho ukuthi kungenziwa ntoni makusensitizwe abantwana, makufundiswe abantwana. I-comprehensive sexuality education must continue being implemented. Secondly, educators must know their role in terms of supporting a child, be it it's pregnant or impregnated the other one. Let's go back to the policies, because as Nitishala are not aware of the policies that we have. So people need to learn, need to research, so that they know in Dogokbana. Sometimes as an educator, all the response anybanazo learner centered. We understand that, because esikolweni niyofundisa abantwana sekakhulela umntana makaxhaswe umntana up until ukuqinisekisa into yobana uyabuya esikolweni afunde, right? And then okunye ndinophinda ndikuveze yinto ethi izikolo maziqinisekise into yobana ama-school governing body, the members ze-SGB zenza umsebenzi wazo, ziyatrainwa, ziya-educatwa, and they can also amend some of the policies to respond to the realities esinazo. I-Eastern Cape ine-high rate ye-teenage pregnancy. Yintoni eyenza ukuthi bene-rate ye-teenage pregnancy? And also, who is impregnating aba bantwana? So if it's not their peers, the people who are impregnating abantwana who are older than these children, they should be accountable for their acts. Abazali should stand up instead of ukuthi bagxeke bangasupport abantwana abakhulelweyo. They should also look at the perpetrators and also do something as part of the prevention. I-prevention ayizuza nathi. Thina umsebenzi wethu is to facilitate i-processes, the organizations, but abazali Chuma banexanduva lokuqinisekisa ukuthi bayabaxhasa abantwana babo, nabo baba involved, they learn, because at the end of the day, the future yabantwana bethu lena. Sisi, singanqola kusephandle nawe, siyabuyela kakhulu ngexesha lakho. Ube nempilo emandi. Enkosi.